Omorigereria omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Masaba, Mosike Kirifu Mbane Gisairo, nigo nere anyare koba agokwanera omobere oyio obwarakia be chiuniversity ase anyare koba gakomochia eserekari kobwatekana ase ogotabeka omokia bw'ogokora omobere oyio onyare koba okoira emetienyi ebere bono. Na koreng'ana nere nigo eserekari yanyare koba egotumeka chibesa ase chinsemo chimbe chinyinge gose ching'ao chitari echi'eng'encho yatigire korigereria amang'ana ye chisemi buna agotomanya omoriki oito Daniel Ontiri. Esecta ye chisemi iga Kenya nigo egendererete korechenigwa nemerindo ao ao inse y'oboraai bwaye omowaziri Migos Ogamba. Ekio kiabetereire abaraai bono gochakia omoroberio bw'okoigerera aborokigwa be chiuniversity ao ao abwo bagendererete gosarera kobwatekana nomogiro oyio. Hatuwezi kuwa siku ya arobaini na nane watoto wa university wako nyumbani na hatujasikia hata rais akizungumzia hilo neno. We are wasting millions of shillings doing empowerment programs instead of fixing the education system. Gokwana ase ebirero, Gisairo nigo aragire ekiara eserekari ase ogotegosa ase enchera chinde chionsi na korigia kogorora omochando oyio. Oteba, Ekio nekeorokererio geisaine buna oborai bwa bono bwasinyirwe emeremo. Yule ambaye tulimpa kazi kidogo imemchosha, amekuwa wa kutupatia story mingi, uongo na promises ambazo hazifiki. Gokwana chingaki echio boigo nigo akwanire eganga y'oyokabere omowaziri bw'oborendi bwa ime, oteba boigo buna chingaki chiaikire omogusii abwenerete kwebanga. Ntokobwata isiko korwa isiko buna intwe tweka ntori gotara amo. Bana baminto korwa South Mugirango, na intwe abagetutu, Abanyaribari, Ababasi, Abagirango ba North tutaongea lugha moja. Omorai oito agocha koba Fred Okengo Matiang'i. Mobasa kong'ainwa gotutukanu mboiyo. Omoyega oyio nigo boigo oikerenwa nabobwatani ao ao egati yabo omwanasiasa Dennis Makori korwa ase ebunge ya South Mugirango na aba MCA ao ao korwa ase ecounty ya Kisii ase okomoa nyagosira amasikani y'omoerio. Wale wote. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korega ase ebunge ya Kitutu Masaba ime y'ecounty ya Nyamira. Ritere nengorokwo Daniel Ontiri.